Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 6 tarík August 2024, Mongolbar. Ehón ehón Arkanor thaim raitor 3 bazer. Gotá háilla dinor 3 bazer lótiyaré Mongdu thaunor mazé boro uggúa sázic gorí Ruáingga ókkolóre kotol am goijjé e zalem terrorist Mog bagi adde Mogor zat ókkol ziín gobormentor mazé asé de BJP ókkol asé hítara. Gotá háilla raitor 11 bazer lóti Mongdur Doinda hottú Nolboinnar elakat, Fadonsar elakat asé de e zalem Mog bagi ókkole Mongdur thaunot gólibolla bicí dhoilla sázic ókkol goijjíl. Héçe bútore Mongdur thaunor bútore ziín military council hókumotor mazé BGB Mogor fuain ókkol asé, border guard ar oinor fulic, dhoilla bodhoilla department, iín beggúnor sázicor uore Mog bagi gólibar kucíc accíl híyan. Giyói de dinor 3 baze arekbar cúru goijjé. Foóila cúru goijjé de Mongdur thaunor Doinda hottú asé de Mogni farattú, yárbaade Mongdur Siddar farattú. Siddar fara Yakubor moistor yíanttú Mog bagi er sónna dóri BGB ókkole dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol Ruáinggar farar mazé maronor zoriya Ruáingga ókkol Mog bagi góille gái éndila buzíyaré faijja thiya beggúlun fosímmikká Hañrí farar uzu aigiyé goi. Fúañti fúañti Hañrí farat accíl de éndila manúic ziín eskulor mazé hoyek házar foijjonto beggúlun miliyaré fosímmikká sáidot loiyaré doriyar sorot aigiyé goi. Héndila Mogni farar híino BGB Mog bagir sónna dóri añdadub fáyar ókkol gorónor zoriya Mogni farar Ruáingga ókkolor dhoóre beggúlun fosímmikká aigiyé goi doriyar soror mazé. Siríf BGB bóli noó, ziín Mog ókkol sónna dóri yar age lóti thaunor mazé luwai luwai accíl, híino miyaiyaré ibá endilla gorí hámla goijjé, ze hámlar zoriya manúic ókkol dhoóre beggúlun ekkattha óigiyé goi. Kiyólla gotá háilla raitor 11 baze lótiyaré hámla gorát accíl de éçe Mogni farar mazé górot góliyaré Ruáinggar femili uggúa mukammal zogorai diyaré cóhid gorí felaiyé. Yárbaade BGB híin lagatar ikká uttor mikká aizar goi de éçe duizon Ruáinggar estudhentoré guli mari cóhid gorí felaiyé. Aró muúntu zendila foijjé héndila mari mari aizar goi de woktór mazé maincóre siríf dhor gólai dibolla Mog bagi góille gái héng hoi manúic ókkole zaga háli gorí dibolla ar ziín zalem Mog bagi Mog zatir moksód Ruáingga ókkolólla fura ói nofarér héng hoi Ruáingga ókkolóre age kotole am gorí fúrai felaibólla ziyán Mog bagiye meén moksód banaiyé yíanoré ehón zoldi kamiyab goríbolla zendilla torika loi fare héndilla torika loi Ruáingga ókkolóre kotole am gorér. Gotá háilla raitor 11 baze lóti zibá lagatar Ruáingga ókkolór uore nosol kucí kotole am goijjé héçe bútore dhoóñr dhoóñr fara ókkolót Ruáinggar gór ókkolór mazé roket hámla, dron hámla ókkol goijjé de héçe Mongdur mochhúr 81 bosóijja janab Dhaktor Kamal tañíro góroto maijjé de héçe cóhid óigiyé goi híba óite híbar femili duizon. Yárbaade mastor Zozele héndila mochhúr hásti ókkol ziyóttor mazé cóhid gorí felaiyé manúic ókkol dhoóre aziya 3 bazer thaimot zibá Mog bagi adde BGB purugaram goijjé híba óibo de híyan buzí baade manúic ókkol ekkuare sótma góli kiyamotor nomunar hácor giyé goi de. Yárbaade ziín doriyar sorot manúic ókkol accíl, foóila fosímmikká aibólla Mog bagi adde BGB ye mouka diíl, manúic ziyóttor mazé sorot adde ar éndila hále nále aigiyé goi, hétunor mazé maincór thalor mazé ar uggúa roket hámla goríyaré tokriban 20 zon foijjonto Ruáingga ókkol thalor mazé cóhid gorí felaiyé, aró bicí bicí zohóm óiye de yíano hóbor faa giyé. Yárbaade ekkán nou loi kessú manúic ókkol Bangladecór uzu faraibár kucíc goijjíl de, nou híyan nafor doijjat niyóille mottor doriyar mazé yó Mog bagiye nou loi but loiyaré héndila fara ókkol der, hé duror mazé ottú roket hámla gorí nouré yó hámla goijjé de éçe kessú cóhid óigiyé goi ar kessú bári zohóm óiye ar kessú dhufiyaré ikká ikká dorbodor óigiyé goi. Yárbaade arekbar ecár ottór thaimor mazé ziín doriyar sor fosímor sáidor mazé Ruáingga ókkol lak kañsákañsí dol óigil goi, híin beggúlun abbar wafes kessú kessú farar mazé góille goi, héçe bútore Hañrí fara, Foyazi fara, Ali fara eçé asé. Ar yárbaade ziyóttor mazé dhoóñr hátiyar Mog bagiye sáidot doriyar soror mazé Ruáingga asé de héçe saisíti maijjé, manúic ókkol dhoóre arekbar wafes farar uzu beggúlun giyé goi. Ar héen thaimor mazé hoyek gónta foijjonto thánda accíl. Ar mogorifor age diya militari gari Mongdur Siddar farar ikkattú aiyaré Hañrí farar somonittú firi Mogni farar uzu giyé goi. Ar fosír dhelor mazé Mog bagi góille hoiyé de fara híyanor mazé lonca mari gór duar zolai di felaiyé. Yárbaade thaunor farar report mutabek háñzoinna mogorifor baade lóti militari adde ar kessú Ruáingga militari ókkol hítara gari loi loiyaré lokca gorédde yíano dahá giyé. Ze thaimor mazé Ruáingga ókkolóre BGB adde Mog bagi mili kotole am gorér, hé thaimor mazé hítarar honó dahá fottór no accíl. Ehón Mongdu tounor bútore asé dé manúic ókkolóttu dilo demakor mazé honó húic nái, ítara behúic ói giyé goi. Mog bagi kotol am gorédde iín, nizor sukór ore, nizor zator ore, nizor góror ore ódde iín dekí baade manúic ókkol bihúic ói ekkuare beggúlun ódor dol ói zagói. Yiáno Mog bagir dhoóñr ekkán bol. Foóila maincóre húic sára gorí féle, yárbaade manúic ókkol behúic ói zaile goi kotol am goré. Ehón hás gorí Mongdu tounot asé dé Ruáingga ókkol. Sirif 2 dinor bútore cót cót Ruáingga ókkol cóhid gorí félaiyé. Fúnoiya buzóiya Ruáingga bái boinnán beggúnore assalamu alaikum.